So guys, video kali ini aku punya squishy Doraemon. Tunjukin Doraemon. Nah ini dia Doraemon, deket-deket banget. Ini adalah Doraemonnya. Doraemon kayak Dora biasa ya. Doraemon ini. Dan ini aku juga gemes banget. Kayak kereta ya guys. Ini dia. Squishy-nya boleh dipencet-pencet. Tuh agak gelemes-gelemes gitu. Aku baru pulang sekolah. Ada squishy EOL, tapi mamaku nggak boleh. Udah aku cincin aja, soalnya bagus. Aku waktu itu ketemu cincin, katanya buat iya, tapi ini kucing aku maaf ya, karena ini kan ini squishy aku, jadinya deh maaf ada ayah aku. Tunggu turun kan ayah aku lagi video. Maaf ini squishy nih, squishy-nya lembut. Ya udah langsung aja dah.